Дунейы иуы рӕсугъддӕр фонтантӕ. Цыфӕнды горӕтӕн дӕр йӕ фидауцты номхыгъды фонтантӕ ахсынц сӕрмагонд бынат, уымӕн ӕмӕ уыдон хуымӕтӕг доны пырхӕнтӕ не сты, фӕлӕ аивадон ӕгъдауӕй арӕзт, йӕхи сӕрмагонд хуыз, дизайн, масштаб, истори ӕмӕ архитектурӕимӕ. Абон мах ӕрдзурдзыстӕм дунейы иуы рӕсугъддӕр фонтантӕй цалдӕрыл. Хиды бампъо ӕмӕ фонтан Лунная радуга ацы бынат ис Кореяйы Сеулы горӕты ӕмӕ арӕзт у цӕугӕдон Ханшуйы сӕрыл. Кӕддӕр ацы объект нӕ хицӕн кодта иннӕ хидтӕй, фӕлӕ 2 000 азы ӕрхъавыдысты ацы объект фӕаивдӕр кӕнынмӕ, цӕмӕй йӕ иу бакастӕй дӕр адӕмӕн хӕсса ӕхцондзинад ӕмӕ дзы сарӕзтой тынг рӕсугъд хид-фонтан. Фонтан фӕгъта. Ацы фонтан арӕзт ӕрцыд 1933 азы Саудовская Аравияйы горӕт Джиддайы. Фонтан фӕгъта у ахӕм объект, цыран дон хӕрдмӕ кӕлы 32 метры онг. Йе ддаг бакастӕй у тынг рӕсугъд ӕмӕ ис денджызы астӕу. Дунейы иу рӕсугъддӕр фонтан рахонӕн ис Дубайы музыкалон фонтан ӕцӕг феерикон композици Рухс дон ӕмӕ музыкӕйӕ. Арӕзт ӕрцыд зынгӕ небоскреб Бурдж-Халифы цур. Ацы фонтан арӕзтадыл куыстой калифорнийаг компани Уэйты инженертӕ, дизайнертӕ ӕмӕ архитектортӕ, кӕцытӕ ма рӕстӕджы сарӕзтой стыр музыкалон фонтан Лас-Вегасы горӕты уазӕгдон Белладжиойы раз. Нӕ республикӕйы инфраструктурӕ рӕзын куы райдыдта, уӕд цы социалон объекттӕй дарддӕр ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл нымад сты, йе ддаг хуыз ын чи банывыл кӕна, ахӕм объекттӕ дӕр. Уыдонмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хауынц фонтантӕ дӕр. Горӕт Цхинвалы дӕр ис цалдӕр фонтаны, уыдонӕй сӕ иу Влюбленный под дождем. Дыууӕ фонтаны сывӕллӕтты парчы, кӕцытӕ сӕрдыгон тӕвд бонты йемыдзаг вӕййынц сабитӕй, уӕлдай рӕсугъд та вӕййынц ӕхсӕв. Тагъд рӕстӕджы нӕ горӕты раздӕры универмагы бынаты арӕзт ӕрцӕудзӕн ног улӕфӕн бынат. Сквер арӕзт цӕуы национ стилыл ӕмӕ дзы фӕзындзӕн ног чысыл фонтан дӕр. Уымӕй дарддӕр ма горӕты цӕрджытӕн ӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц театралон фӕзуаты ногӕй цы фонтан сарӕзтой, уымӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ хорз хъуыды кӕнынц, раздӕр дзы цы фонтан арӕзт уыд, уый дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ разындзӕн ахӕм адӕймаг, къамист кӕмӕн нӕй, уыцы фонтаны раз. Ныр дӕр нӕ ныфс ис, ӕмӕ тагъд рӕстӕджы ног фонтан кӕй скусдзӕн ӕмӕ нын нӕ горӕты иумиаг хуыз кӕй фӕрӕсугъддӕр кӕндзӕн. Цоциты Фатимӕ, Шавердаты Нелли, паддзахадон телерадиокомпани «Ир».